Esāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Labheyyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadaṃ. Dutiyampāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Labheyyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadaṃ. Tatiyampāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Labheyyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadaṃ. Ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Dutiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Tatiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Esāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Labheyyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadaṃ. Dutiyampāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Labheyyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadaṃ. Tatiyampāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Labheyyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadaṃ. Ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Dutiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Tatiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Esāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Dutiyampāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Tatiyampāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Dutiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Tatiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya.